Pasalṭha Zachana Bung samni pakuana tunlai me chu soi tawng khan power supply hi kan nei chle maya e wang hinin duangar thui po kan da hlei thelo hi min lo hra thiam hram turin karon nge non le cheu ni min lama te khan inverter ringot mangin tiang khan a thei chin ka han rikota voin lama po chu tiang bok chuan current siang kuang lo kara ting hian thei topin a thei chin a thui karon record le don ani he kan har satna te hian min lo hra thiam thina inchunga kalom tak me mai heti lai hian ni la chu aron chuak ani ti to maya chu wang chuan tlang te ve bul thut lama chuan silai a thuruk na lai khan a han lut thazui thuaya a silai thuruk nen marlam apan wang lai hian thom eng emoni te chu a han ngai chang zui le khiawa ma se tuna heti atlak thak na lai ate hian an kholam hoi chuan ni asan ma a hlatak thlen man tumin atok chuak zui ta ani Zachanan an khua a han kai le meu chuan apa te chuan an lo ngai tu to hlea anu le pa te mai baka a u te pani ngur tu ka te zaphunga te chuan ngai tu takte in an lo ngai tu towa anu phei chu alo trap ti hial thin alo neia heti la hian an Pasalṭha thangsu ka le ka bela te po chuan ani chu zon mai te an lo rot ti hial to alo neia heti la hian angai varung thon khachinata alo veiru khiau to ngurding pui po alo lawm hlea ngurding pui tenu fa hi anu le pa te hian wawang nai tak anga an ena wangin anin nai ngal em kha ania heti la hian soi tawng khan apa lal zachinga hian a Pasalṭha te po chu arukin alo ko khom ti to alo nia tlangwal te la chuan an Pasalṭha a po khau ber maile an rin pui ber ani about wang hi an ngai tu ziah an lo soi khom thin alo nia heti la hian Zachana ero chuan apa hne na hian engkim hrilin ngoi te kapa vongtlang kho te chuan kapoi lian tak an tokani hemi konga hian thei topin kan sual leta kalet leta khan anni kho Pasalṭha te chu ka that mang ta lo ani khamo maro chu tu na hianin kan lei do lai la changta trangmun kho te le lal sok chewa kho te hi anni hian an sangoi zon pui donin alang tario maya kan heti ta ka hi chuan kanin ral epna hi ala re mai don love ti in a hril top to maya apa po chuan chu nge chu angai dan ani thu alo soi ve thuaya heti an pa fa an ti ta hin rei fe chu eng emote soin thilom thei ang te chu thuk fe thlengin an soya heta an ti na hian lal zachinga hian afapa hi arin zo ziate kong engkima ral ho te chu a ep thei ziate a hril sapa chu mai ba ka tu na hian a ai o in lala ala thudon ngei ti po a hril non le ta a heti la hian a u te pani ngur tu ka le zaphunga te ro chuan sangal khong rangin bel ro mola indan an la zum lo thu pa ber hi an lo hril to a heila achan ber chu tuna leido rip tak an nei le don nia alana wang hi ania hengte hi an pa faza hian soi hovin an ko khan te po chu ve na ngai thu an soi sap loma an Pasalṭha thangsu ka le kap bela te point chu nge chu thil poimo ber ani thu an lo soi fo to thina khonu naw te reng la chuan leido an la nei tlat chu lau thongin englai point an nun a chi riau hi ani ber maya hetianga an nun chep takara hian chongtlang kho te hian tuna chun hun an mang ani ber maya heti la hian mol kil te po chuan englai point an kho chu ro san mai angai tak po atlan chu in ringin anin pei ut renga he an bo ruak ri ruang reng zet si achang phei chuan thoveng le deuh hak thin kara hian nundan thiam po a har viu ome fawang an kai chole to awangin tlang tin khotina te chuan bu la thom atam hlea soifo tong khan lusei namte hi na tok thang englai point an na poimo ber chu ramlama na thoka an kham khop thar chu atuma tan lak chu ani heti zum le siam kara akum tluan maya an tho top na fawang an kai lai hian an thoveng ve thin lea he hun nuam taka hian thalai te chuan nu le pa te chu an na te olin engkim an ti zung mai thina soifo tong khan he huna hian chongtlang kho te pon fing takin ramlama thok tur te chu an veng thina heti an mi le sa te an ven na konga hian Zachana po a ol ngai lo hlea heti la hian Zachana ming ero hi chuan khuatin a than lu to hi ani ber maya a che drup dan mi rok sui se cha aching ero hi chu tu te ma in an la hrelowa
heti lai hian atirata vongtlang khuate le halmun khuaten tu ema chuan a hmel mate hrok hrui a se cha sak thine ti ero hi chu an than zau to hlea anni hian khotina he thil che dan mol hi an soi kai hi ani taber maya heti thumak pui a thanta ka hi chuan lel zachinga me po chuan chu thil chu eng tak niang mo tin angai to le vung thina heng an soi thom te hi Zachana po chuan aruk tak chuan a hriain ama le ma chu ain threkiau maya heti chung hian Zachana hian heti ral an ne so zia lan tirnan an hrok hrui a se cha sak ngat thin hi sim alatum lo hlea he ache dan zia makdang lam tak le kong le lama chuan rap om tak hi Pasalṭha dang te che dan la ani der lo maya henga che dan dawngsawng hi khuatin te chuan tuna hian soibera an nei towa he wang hian tuna hian he thil aron thlen dan le he thil chui dan tur hi lusei khuwa tam tak te chuan an rel deuh hiala heti an rel na konga hian Zachana pa lal zachinga ngei po chu khodang lal then khat te chuan an ron pun ta hiala anni ho hian chural chu huai nge ania rammi ani ti tela tu te ma chuan kan la fin fia theilo ani ber mai lalpa chu thil chuan vongtlang kho Pasalṭha te anoi chiam maya chu mai ba ka almun khuwa poi Pasalṭha te po then khat chu an hrok hrui a cha sakani ome he thil makdang lam tak le rorum pui mai hi tlang tina soi ani towa he athandana wang hian khotin nu naw te chu tuna hian an chi dek ani taber mai ti in an ngai dan an ron thlen ve hiala lal zachinga po chuan chu thil chu mak ati zia alo soina sa ve hlea heti rual hian anni ko hrangina an ron punna thu hla hi hria in tiang tak chuan ni te tak te se chu thil nge chu kan khuwa te aloron kai ve ani chuan kan Pasalṭha te hian lo fia tum ta te reng sela maro chu huaimi emo rammi emo ani ero chuan mi hring te fia chia kai chuan ka ngai ta ho love ai nga po chu ni sela chu thil laka chuan khuatin hi kan fim khur chu angai ta hrim hrima kan heti la hian keini zong leido kan nei ta bok nen kan set fim khur zual po angai ome ti in chungmi te chu alo cha le ta heti la hian Zachana ero chu khuwa a chol veng to maya Zachana hian a ute pani chu nupui an nei to bok nen in rang an chang ve hial to chu na te tho puin ni tin lo lama aliam ve thina heti aliam na konga po hian anu le apaten a farnu anga en tura anti ngurding pui chu a hroi fo thina ngurding pui hian an ute pani ngur tu kale zaphunga te bu te hi lak puin englai po hian fasur noya bu alo chang khiau thina heti fasur noya bu ron tlate si sepa alo za fai liau lai hian chunglama Zachana la in ngor zetin bu chu achil sau mai thina Zachana le ngurding pui te hi an thin lung chung tak in po to ma se tongka ero chuan an lei soi po lo ani ber maya soi tong khan an nu le an pa te la chuan an ni hi unaw angin an en riau maya henga wang te hian in mangai taksi heti an khosa ho lo theilo hi an tan chuan anin kar ti hla riau tu po ani hial ome jing khachu u ber ngur tu ka chuan apa lal zachinga in chu aron kai le tangeya hemi jing hian ngur tu ka hian apa hi be in voin zong ka pa kan lo lama taite hi ron lang ve ta se a tho ome ka ti ka chung puinu la adam sam tameu lo nen ngur ding pui te nu fa po phu chu ka duwa anni hian tlai lama an phur thei tok bu po phur hol eta se ka hanti ani hi ti in aron ron ta a apa po chuan e khai ni tuke a anni nu fa hi kan dom kan zel lo zongin kan hing hial a che theya chu achapa anni hi chu kan vo wang nai anga ngai anni ta nen englai po kan kep zel po angai ome an ron kai hun la kum lak lo takani ta ka wang hian anni nu fa hi loram la tukpui man ani der lova kan heti ta ka hi chuan englai point kan kep zong an ngai nge yani ti in alo hril nge a heti la hian Zachana po in chunga se huang athom thazo chu aron lut theu maya Zachana chuan a u thu sei chu aron hriat mana wangin phuru deuh takin a peilo thu ten an lo nial ve nanga heti anin alo nial der deuh la hian ngur tu ka chuan a khai a taite voin zong min pui nge anga ye itel lo hi zongin bu chila kan hne der lo maya noilama tang tur ka chung puinu berla chu adam sam talo nen ngurding pui chu noilama tang tura ingai tiang u anni nu fa po karon kalpa nge a voin zong kan unaw za in tiang hian na i han la ho le tiang u tin angai dan alo soi vele supa
heti lai hian nu ber dar pui toli po alo nui sen sena ani hian afapa Zachana le ngurding pui te che ziah hi hunrei takata alo bi thlakhiau to thin alo nia atu hriat ang ero hi chu tuna hian ala zep min diama he wang hian he minia an han thok chuak ho le turpo hi engtin moni tak chuan lalnu hi alom ruvi avani tuk chuan bar kham ve le Zachana chuan an kom thlang lampang chu apan nala heta hian dar chongi le ngurding pui te nu fa chu zuknga kin an uber lo lama an liam tur chu aphur thu te asoi ve sar sara ngurding pui te nu fa po man mo thei ang berin anin siam sok soka hemi nu hian an vai hian uber ngurtu ka in lama chuan an liam ta hal hala reilo te a ngurtu ka ho ngei chuan an han thok chuaka heta an thok chuak ta hi an phur tlang bok nen lo lampo ma taka an zuk thling ta a hetia lo an han thlen hian Zachana chuan khoi nge keima ka han thok ange tlam hi nangnin ron chung ta ula achil ha na hi chu keiman kalo pual top ta nge tin a u chu han fiam sapa chu vele ngurtu ka chuan nui deuh suk pain aron thlek le ta e ni tu ke a taite nang apalin berle Pasalṭha ta ber hian idu thal main bu chu han chil ta la nuai lama hian kan nulat lon tlai tha ngurding pui chuan si sep hian lo zap te se ti in phur fe in an na in chan sem dan tur te chu alo soi sap sapa heti a rel dan tak hian reilo te a na an han la thuai thuaya heti la hian ngurtu ka le ngurding pui nu dar chongi te chuan bu zaisa mun sang sanga phosa te chu an khon khom sok soka heti hian fasuar chung lama anni hian an ron chung tlawa heti la hian Zachana la chuan ngor fe main bu chu achil ta seu maya nuai lama la chuan ngurding pui chuan si sepin aron tlamha sa apiang te chu alo zap liau thina heti anga lim taka anni pani na an han lak dun theita ka hi chuan anin mel jing tran chho leya heti reng hian mun sang sanga te la chuan lusai tlangwal te bu chil chu an au that maya soifo to angin fasuar zapuya hian lusei hote hian mau ben thek te an tron be thina wangin zautina an bu chil rola mau ben thek in hlapri thuai thin chu thil ngai nom danglam tak ani hiala heti la hian zautina mi te hian kukroi roi chungin thom an chu an sa sawa Zachana ero chuan an hnuai lama ami du ber mai a om ti hria chuan ngoi deuh ngal chungin hnuai lam chu abi le zo thina heti la hian ngurding pui pon akha tokin aron thlek chhole ha thina heti nga an mit le mit anin ton trek chaklai te hian an pani hian zak takin an kimki le chai thina reivak lova chuan an hriat lo line khuwa po aron tlai lam don chu ani tamaya heti naw rol sofa khun an kaita ka hi chuan uber ngurtu ka le pidar chongi te po chu thlam lama an ron chho ve meka anni hian ti dun sap pa in Zachana te pani chu chol turin an ron awa heti an ron aupa hian rong ka han bol le sok anga chumi chung chuan nangni unaw po in na kha in la le ra mang chu ti ten pidar chongi chuan an dan turte aron shrila heti la hian Zachana point ngurding pui chu zoi sapa avin I chol te ang khai hei kan na kan langor talutuka solna chang po hремang lovin kan lo boi phili ani ta oma kan heti la hian so zawdang dangami tela an re tak thiap chole voin phei chu kan tang dun tabok nen kan na so taria vin ka hremaya he wangian thandai dia ya kan thut po ahune ti pain aron suk thlata a heti thlam lu ka te an han chol wang la hian akha tokin anni pani hi an phun dun le sep thina heti an kho sadun lai an han mu hian pidar chongi po chuan afanu le Pasalṭha Zachana te chu anin holo le ti chu a hre thiam ta a heti la hian ngurtu ka point zaw chunga mun sanga an bu pho transa te chu afang kwal dana reilova pidar chongi point arong bol lai azo tak mai wangin hoi ule thlam lama ron loi khom ru le hei ka chome siam te hi indu zong ani tak lovale in social bor anga indu zong ani tak le lai pong thleburin in bar tamai ani angchu tin a han nui raya Zachana te pani po chu chung lama anin senglu tuaya heti la hian ngurtu ka point ril atram to thu te an voin hun zet chu hundang zong aya an tho ngor wangin a ha ve hial thu te aron soya reilo te a thlama chuan chote an han kil bial laya hetia cho an han kil ho le ta hian adan pa ngai te in ngurding pui chuan cho abar te pek le ya
reilote a ngur ding pui chu a han tho thara heti a han bar kam nu hian lu kapuya chuan zik mar tri pa chuan zawdanga mi te point cho an fak mek ani tak sole keini ai ma hian then omte ho hi an thok ngor mai ni in ka ria heti kan na sot ka lo riau hi kain thlasun pha deu ria ve ti pain uber ngur to ka chu nui sen chungin a han mela heti la hian ngur to ka ero chuan e khai ei bak om nem le ngur pui hei ngei hi kan na ro pui ber chu ani taber maya he huna heti taka min pui theita hi ka lawm akal kim te kele inu meula ni dang zong ain ka chorna sain ka hreta maya kan heti taka zong zan in plai chu in phur tok ba ka liam inu tra Zachana khan a theito ka tam a phur ho pui don cheunia ati ta hiala heti anrik bor la hian zawmong lama mi chu an ron tre ta teng tung maya heti thom dang lam tak an hriat ta ka meu hi chuan Zachana chobar mol lai po chu azuang thorang leya Zachana tlan chuak ta hian ngurding pui chu pom choi pa in chung lama thlam chung lama lu thuai ro khai thlama son inu nen son lo tom khiau ula tuna zong kan hun thalo tak hian kan chet atingai don ta e ti in a han ril ru sapa heti la hian thlam chung lama tang chuan a u ngur tu ka po thlam banga an fei a thi rung lai phoi jok pa chuan ron thok chuaka heti la hian Zachana point a chempui ngei chu a tho thlak pui mek to thom an hriat na lai hi zaw pui mong lam ani na taka chuan lo bing deuh hlek lai om mei thai pi chem tuali lo ania helama hian patling aw thom le thi tur tre ruai thom an hretlat kha ania emi ni hian pi chem tuali hi adam thatlo wangin a fe lova anni hi nu fa anni in pi chem tuali te na hi an then om in ni te chuan an lo ti sak alo nia heng an then om in ni te hi pa fa ve vein an lo thok chuak alo nia anni hian pi chem tuali lo bing lai a hian bu te chil sakin hemi ni hian an lo kep alo nia Zachana tlan thla hian pi chem tuali lo bing lu thlak na lai taka lo pakhat chu an thleng thuaya elai tanga an ral thlir lai takhian luite kama chuan mi pali lai in sual lai hi azuk muta a heti la hian pi chem tuali then omte ho hi he buina hian anang tila a hriat lea anni papani ten an roi an fa rol thar te la chu lavin an tlan dor maya rol thar hi he mi ni hian pali an kala an zinga pakhat phei chu alo kim to lo awangin Zachana hi angai a thalo em maya hei mai ba ka Zachana hian rala tanga azuk mu mai point pi chem tuali then om papani te sual mek tu chu poinam anni ti chu an sip zela tangin azuk hre thei maya heta chi hian thinrim khurdat chungchuan e khai keima Zachana mi huaya karon thoke nangni poidul khak mai te khan keini lu sein hamte chu min ngam ngaya inring amo ti pain aduk thlaper permaya reilote a chulai lui kam ngei chu an tlatla a helai tang hian luite luang dam zet li phei deuh pang hi palper phei sungin atlan kho phei per maya reilote a pi chem tuali then om papani te le poi pani te loin be na lai chu athleng tangeya heta chi hian khoinge pukhiang hantol te ule kha keima nge chun chet karon tho done ti le achak lo deuh zo ka hriat pukhiang ma chuan aron tlajepta a chu vele chu poi Pasalṭha chuan lu sei tong pai deuh ang che cho chuan e khai nang himo an Pasalṭha Zachana kha ini tak le ilu ngei hi kan duwa hei chenata ilu lak du hian voitam kan ron wak to rengani ti le ron vai phai chu arwalta a he pa hi pawalai rual taktur ania ama la hi apalianin akut thlak te chu ana leang ti chu chiang sa ania heti la hian Zachana point achem chu lo lek lew zal pain alowin dang thuaya heti anin dan kar laka hian thokha chu rem chang in siam chopin ahan protection tanal maya heti la hian pakhat zokin abitum mek pura lala chu atlu don chu ani tamaya heti atluk don ta ka hi chuan pukhianga chuan khoinge tona pa karon pui don chenia ti le rom tho phei chu arol vele ta a heti lai hian Zachana le atum pui pa te la hi tuya chuan an tlathlain anin sat per chuai maya ma se he poi pa hian chem vai alo thiam riau nen Zachana hian adu angin asat mai lei thei bik lek lo maya heti lai hian poi pa hian tre ruai pa in ilu kha se som ai point alua kha ngei kha kala khuna chuan ka khuwa ngei chuan ilu hi kalamin kariam don ani ti pa in aron bei phei le ta a heta aron vai phei ta hian Zachana dar chu aron sa thoi ti tamaya
a heti vele hian Zachana chuan asir lama petek zau pa chuan abul maya thingtum lo let reng chu a han ban ta zau maya chu vele poipa to let le chi chu virthuak pa in a han bo phea heti a virthuak pa a bo phei ta hian a thingtum ban mai chu pa bek zona chuan a han vai ta thuai maya chu vele poipa chu tre thot chungin luiteli bo per chuai khopa chiang chuan atluta thlora heti atluta hi Zachana chuan alu seipa chempa ngai ken chuan vaifu ngei tumin a han chip thlak ta bor maya ma se soile soinu luitelia po azau lai ber lamni bial lai tura zawa anin nor tatlat mai hian Zachana tan hian a chem hi lekfu ati har riu maya heti lai hian poipa la hi tu ya hian thisen chak zul chungin ain let kualin a trena samaya hemi pialama he luiteli mong lai tak achuat thi lungphernal tak aloni miu maya hei wang hian Zachana hi achang chuan atluteu thinin in the pai deuh dor chunga sat ani ve tho wangin Zachana hian asat fu mai leithei bik leklo maya heti anor fu leithei tak bik lova hi chuan he pa hi theile theilovin aron ding chuak le truanga ma se heti aron ding chuak le chi hi atan chuan van duina tur nge ni Zachana zuang phei thuak hian adar zona achem hi han vai ta thuai maya chu vele chu poipa chuan achem aron lek ve po chu avai thlon ti hriat takin adar chu a uai ta nuang maya heta china hi chuan poipa hian luite kam le lama lungpui bok vung mai ngeng chung chuan achem a thlau top nuwa adar kau huai mai chu adom ta troka heti lai hian Zachana chuan dim bak sak lovin han nuai phei le a heta voi khat azona han virle zoka hian chu poipa or chu a kongal hok maya chu mai baka ring ru te chu asa chum chiang lea atukhum lama ero avun chuan ala o der wangin adak zoi ta nok maya heti anung jang lama alu a the thlak nok lai hian amala chu a thing thi zui rup maya heti atluk thlak lai hian chaklama la in be mek pukhiang atele poipa te chu apan chhole ta heti lai hian an ral sang mai tang chuan au chu chungin jaw sang ami te po an ron tlan khom meka heti an ron tlan khom na kara hian ngurding pui me po chuan Zachana chu angai tu na nen anni in suan lai an lan theina lai a chuan aron tlan thleng ve hiala a u ngur tu karon tlan thleng mai po chuan e khai khating khop kan mo poidul khak mai te chuan min han ngam tak ni konge taite tolson la kha poipa kha kan kho zot te angle tile alu chunglama a fei lek chho chu arwal ta a heta chi hian Zachana te unau in man je hi aron lang tangeya Zachana hian poipa hi tum khat avai tol dor nuwa ama lo la bei ve ngat tu liam tuar to pukhiang ate thian dun hi zon phei thuak pa in leilama a han keu ta thuai maya heti vele hian ngur tu ka hian na lua om ta lo chuan a fei nge chu aron kho phei tangeya he a fei ron kho phei na lai hi anai to bok nen poipa hi a om ru le ru in kara chuan a fei chuan a ham hol zok khopa chiangin aron kho tlang ta pop maya heti ta ka hi chuan he poipa hi dur chungin a thing thi tarupa reilote a leya chuan a sei sir zonga atluk thlop nuwa ani hi azal ta dera heti lai hian Zachana po chuan ami bo thluk tak pukhiang ate thian dun chu alo kai tho ve meka anni pani hi an lo thi teu manin liam tela chu an lo nei nual to maya reilote a jaw sang ron tlan te po chu amuna chuan an ron tlan thlenga heti amun vel an han chin lai hian pukhianga chu enge thilom zia ti te zotin an lo boi ve mek boka ani pukhianga hian an wawa hian ai te an thian dun hian an dap thu te an chak mai lia chuan anin sildai mek thu te alo soi sapa chuti anin sildai mek lai chu luimong lama tang hian poi pani te hian an ron pong be vak mai alo nia heti anni poi pani te an tha tak der nu hian pukhianga fapa dula chu an han ngai ven thuaya ani hi poipa pakhat jok hian anak thler huai khopin alo sa ta lo nia he aliam ngei hi a tre pui tak rai ngei kha alo nia he thom hi chu alo tanga chela chuan tuna hian poi Pasalṭha khau pui pani te hian anni ho hi an that vek mai ome poi pani te lu chu Zachana te unau chuan an lami maya heti an lu vel an lak nu hian chaklama chovin engemaw chen chu luite kam laia chuan zawdanga tanga ron lu tu te emoni chuan an han ti le ta a hemi nu hian mani lo zaw thewa chuan an han trin dar le sanga heti an trin dar sang lai hian ngurding pui po ngai thafe in thlam lama atlan ho ve dara ngurding pui tlan ho mek lai hi Zachana chuan amukhio maya
heti ama ngei tu awanga helai aron thleng thlave tamai chu enge ani ang ti chu Zachana hian angai ro thiam keoma ya ani una po chuan reilote athlam an han kaya heti athlam an han kai lai hian ngurding pui tenu fa lau thong chu an lo lameng a ri maya heti hun lai hi ni po khothlang lama sukchen vela ala din suar lai ania ma se ngur tu ka hian an thil ton hi ngai tu letin I hong mai tiang ukhai zawdanga thokte tan po na han lak zui chu thil nuam tak ani lo riavin alanga tuna hian poimi te hian rolrala chet min ron tho khum ang tak riau awang hian kan tan chuan khuwa lu sil thua anga ye ti in Zachana chu angai dan a hrilta a hetia ho arot tak luta hi chuan anni po chuan an hnial hlei thei talova heti la hian ngur tu ka chuan ana chang hre takin ngurding pui tenu fa phur tur chu asiam sakmol mol thunga chu mai ba ka atiam lok ange khan Zachana hena chuan thlam noya pareng chu zukla chuak turin a hrila heta hian bu te chu an thei to ka tam an ru nuwa muang changin anin som hota a heti an han ho diala hian Zachana hian ngurding pui hi muang changin a chom bek beka chaklama uber ngur tu ka le pidar chungi te chu ti ti bor bor chungin an kalve nak boka hemi tuma an ho tur hi ngur tu ka hian ana chang hre takin ngurding pui em hi atiri sakriau maya hi enge achan om la chu Zachana hian aloman rukhiau maya ngurding pui kal hlei theilo hi tiang hian Zachana hian achom ta chi a reideu fe nuwa pe chuan anni pahnih hi fal deuh nalin an kal dun chu ani tamaya heti an han kal dun theita ka hi chuan Zachana chuan I chol lok te ang khai ngur pui tile an bul mai lungpui chunga apur nga chu arwalta a heti la hian ngurding pui po room det pa in a han ding deta heti adin vele hian Zachana hian apur te hi hlan sakin lungpui chunga chuan a han da sakta a reivak lova an hnuai mai luite a chuan an han lut thla a helai hian engemaw chen insil dei pa an phun sep nuwa indu ton zetin anin en tawong vonga ma se soifo to angin an hun lai nula le tlangwal te in kom dan hi thiang hlim taka kalpui ani miau maya hemi tum hian Zachana hian engemaw tongka chu a chu ngei na chungin a hun taka an phur an nga na lama chuan an le chho le ta a heta an le chho hi an kal lam ai ero chuan anin kal nai hle a trum khat phei chu ngurding pui chuan akal na lai arap pialta chuan Zachana chuan rang takin an pom tho thuaya heti an pom tho la hian an mit le mit chu nai taka anin tok trek le ta chaka heti an hanin enta hi engemaw chen phei chu kalmai na chang thelo chuan anin nui ta sen maya reilote a an han ding thale a hemi nu hian an phur an nga na mun ngei chu thleng chawin an thlen vele chuan Zachana chuan khoinge ka han chokang che ti le ngurding pui phur bu tam fe mai chu engemaw chen ama phura chhun chu arwalta a heti la hian ngurding pui chuan angai love ka ti to khamo kha I phur hnem sia ka ti hrim te zongin in ka chom thleng theinang che ti pain an nui le ta sen sena heti in ngei dun zeta an hanin nui le tak sen sena hi chuan an phur te chu an hanin hlan le sok soka hemi nuwa an kal le lai hian Zachana chuan englai po in film khur angai ta ani ngur pui khuwa in omlai po in komthlang le tam te chu lo en chik thin lela inu po hi tul te alo chuan dai mun po lo lu to su se tuna hian kan tum ai ma poiral kan tok tatlat maya chu ngei chu kan bo ruak kalta khan I hriat thiam khamo nang hi katani poimo zia chu tuna hian I hreto a chu tiang bokin itan ka poimo zia po tuna hian ke hian ka hailo ve he kan kara kan bia thut hlun to hi englai po in kan vun angaya hei ngei hi rin omna le mangai na mang chuan I chom dun teang tin han phun le ta sapa hetia zeizet maya Zachanan a han lem le ta ka hi chuan ngurding pui po chuan zoi zeta lo deuh sappa chuan aron thlek le zawa hetia nui sen chunga aron thlek le zola hian an hunglama chuan zawpui atanga ron ho ve mek te chuan thom an ron nei ta sapa heti anni thom an hriata ka hi chuan anni po pangai takin in bilem lo chuan an kalzui thuaya hemi tuma an ho hi aruk tak chuan Zachana hian khuwa thlenlan angak hlelte chiam om love